kumain ka na sana. Ay, sorry po, Sir Joey San Jose Garcia. Shout out po sa inyo. Hi, Will. Good evening, Ralph. Hi, Ruth Bu. Hi, Alex Sark. Hindi ko kasi pinapansin yung comment na kung anong ang bad yung sinasabi. Sorry, Kain ka na, JR. Pamain ko. Hello, Ray Piñoco. Ray Piñoco ba yun? Good evening. Hi. Good evening sa inyong lahat. Kain ka na din banana. Happy banana. Shout out the Ditch Ang from Japan. Kain po tayo. Kakain na sana kasi... Ay, kasalanan ko. Sorry. Ay, siya, kain na muna. Kain na muna. Kain ka na muna. Sorry po. Hi, Jit. Good evening sa'yo. Yes, baby. Shout out na JR 420 Pakbet. Hi Ron. Hi Jack. Hi Denmark. I don't know. Hi Ismael. Sige, follow na kita. Okay, Ligaya ni mo pala. Yeah. It's me, Ligaya. Hello, Nilo. Hi, I'm Papa Alex. Hello, Crush. Good evening. Shout out. Hi, Christian. Shout out kay Jock. Hi, John. Good evening, Jimmery. O sige, focus na lang ako sa mga nagko-comment. Baka sabihin nyo, di ko kayo pinapansin. Shout out, Paul. Hi, shout out. Good evening. Oh, ang dami nanonood sa akin, Shout out, Will. Hi, Gerald. Kain ka na? Mamaya po kakain. Hi, Shimiri. Pa-join ako, Menjor. Shout out po kay mama ko, si Jaja. Hi, shout out sa mama mo. Hi, Earl James. Shout out, Mr. X. Okay lang. Ito, masaya na ako. Tama na. Wow. Kala mo talaga. Hi, Will. Hi, Jason. Mamaya na lang din ako kakain. Hindi ka din pala kumain. Hoy, Shino. Nandito ka. Kita ko, nanonood ka. Good evening sa'yo, Shino. Tap kayo mga face na mamansin na siya. Oh, talaga. Mamansin naman ako talaga. Shout out kay Papay sa mga linong. Shout out. Sana may makatap dyan ng gift. Shout out na talaga. Papansinin ko na nga kayo. Sorry. Oh, di ba? Di mo kaya. Nagiging consistent na ako. Shout out po kay Ruel Tayam. Umasa. Oo, naasa. Nagpakulit na siya ng gift. Sana man ma-achieve ang goal ko. Wow! Thank you! Thank you po! Happy banana plastic. Hi, Jelly. Hi, Ron Mark Kayaw. Hi, Sir Ernan James Sebastian. Kamusta ka, Sir Ernan? Yun yung mga gusto ko eh. Yan, ganyan. Hi, Roshi Wap. Thank you so much, Jong.
Hi, good evening. Hello, Anjo. Hello. Mag-girl kayo kasi baka magtampo. Nagtatampo talaga ako. Hello, Anjo. I thank you, Sir Ernan. Hi, Q. Hi, Azmawi. Wala ko ambag pala dito kahiya. Okay lang yung Will. Hi, Dway Nyato. Hello. Hi, Matthew. Thank you po, sir. Happy banana. Nanteres ka kan. May kamukha. Sino? Sinong kamukha ko? Thank you po, Sir Anjo. Thank you. Wow, thank you, Taray. Hi, Jay Mendoza. Hi, Ninong Joey. Hi, Timote. Ay, thank you po, Sir Dway. Thank you. Ganun na ako. Wala na yung tawa-tawa. Na muna ako, mabait muna ako dito. Hi po, thank you so much, Dway. Ay, thank you, Kiva. Thank you for the rose. Sino po yun? Hindi ko po yun kilala. Ay! Lubo po, Batangas? Yan po ba yun, Timothy?